Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл Цӕгат Ирыстоны схъӕлӕс кодтой 315 175 адӕймаджы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кодтой Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамисы информацион центры. Республикӕйы кусынц 322 хайады ӕмӕ 25 рӕстӕгмӕ къамисы. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ гом сты райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Хъӕлӕстӕ банымайдзысты фыццӕгӕм июлы. Сӕ граждайнаг хӕс ӕххӕст кӕнынц Алагиры районы дӕр. Ӕвзарӕн хайӕдты куыст федта не сфӕлдыстадон къорд. Сӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ ацы хайадмӕ адӕм цӕуынц ныр фӕндзӕймаг бон. Алчидӕр йӕ хӕсыл нымайы ацы ахсджиаг хъуыддаджы бацархайын. Абон нӕхъӕн адӕм дӕр сӕ хъӕлӕс дӕттынц ӕмӕ хъӕудӕн афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕйдӕр фӕнды фӕхуыздӕр уа нӕ цард. Медицинӕ дӕр тыхджындӕр куыд уой, алчидӕр нын хъӕумӕ кӕсы хуыздӕр цардмӕ. Ӕнтыстдзинӕдтӕ фылдӕр куыд уа. Фӕнды нӕ хорз ӕдыхст цӕрын, хорз цӕрын. Ӕвзарӕн хайад дзуапп дӕтты ӕппӕт санитарон-эпидемиологон домӕнтӕн, бахизӕны ис сӕрмагонд нысӕнттӕ, адӕмӕн дӕттынц медицинон маскӕтӕ, къухтӕ кӕнынц дезинфекци. Ӕппӕт домӕнтӕ дӕр цӕуынц ӕххӕстгонд. Бӕрнон адӕймӕгтӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй адӕмы ӕнӕниздзинадӕн тас ницӕмӕй у. Ацы участокы алцыдӕр кӕнынц, алцыдӕр дзы у сыгъдӕг, ӕрцӕттӕ кодтой, алы бон дзы ӕфснайынц, адӕм цӕуынц. Бацӕугӕйӕ сын проверкӕ кӕнынц сӕ тӕвд, сӕ къухтӕ сын дезинфекци скӕнынц. Алцыдӕр дзы ис, алцӕмӕй дӕр сты ӕххӕстгонд ӕмӕ Уый у фыццаджыдӕр ну, хорз хабар адӕмӕн дӕр ӕмӕ адӕм хъуамӕ иууылдӕр схъӕлӕс кӕной ӕмӕ ӕз куыд кӕсын, афтӕ цӕуынц адӕм разӕнгардӕй. Къораты Светланӕ растыл банымадта медицинӕ ӕмӕ ахуырады къабазмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фарста. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныры рӕстӕг ацы дыууӕ къабаз сты ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр. Я пришла проголосовать по поправкам в Конституцию, отдать свой голос, потому что я считаю, что это очень важно для нас в нынешнее время, больше всего в плане образования и медицины. Это очень важно для нас и для наших детей. Ӕрмӕст хистӕр кары адӕм нӕ хъӕлӕс кодтой, фӕлӕ ма фӕсивӕд дӕр, уый та у уӕлдай ӕхсызгон. Айларты Емеля, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.